North East Diamond Award long-et aphi pherangke Borsing Rongphar Loko Mondhu Lumbudor Kaman Memorial anong-e mate award puthot kachepalongdunthu. Laso ajok alangli ning arong lapente lammet lamchong kepangchoponji aphanta bor-iponji pusi pherangke athengno ningjepon. Guwahati rongsopi along kedo Cotton Alumni Bhavan Auditorium Hall along International Engineers Day pen pachetonponsi Assam Lekhika Samaj ahin pen patirpiponsi Mati Manu Somondoi Divas longri khei chingrumpet arani talonpon. Mei along lammet lapente jutang kachinghon atum penang an abangphu bangphi atum chetongdunsi alir alon pidun. Bangso amei along Osomia Protidin Birta alo a senior journalist Prakash Mahanta alangli ahin pen sitame chetongdunsi jumisen jumisen alam than pajirmipon. Assam Lekhika Samaj ahin pen International Day of Indigenous People arni Lokobondhu Lumbudor Kaman Memorial Award nangpipon, ning arongpiklo, lapen chero paro kameme ason neli mathaponlo, lapen bangso anong-e kelong pen neli ansose lammet kebuchiji aphan neli sikpon. Lapen bangso arloso neli kepaklang cheng 2005 aningkan. Pini anke ningkan 16 an klengtang. Lasi neli lahai ketok kachepadu alele pusi neli mathai. Olop side dibo, side, side, side. Lasi ansose lo ketok thekji aphan neli jakong si longlo pusi matha dam. Sir, penang angbong nang langko kepaklangji aphan mathathulang. Penang angbong neli jasemet ke pakpi alo thui paklangji pu mathalo. Lasi pakni ke paklang-etlo, non pakni dolang. Lasi neli lammet kaboche ahin anat ansose pangtangponji pusi commitment kipipon.